Buonasera. Sono doverosi i ringraziamenti per Griglia Trasporti, Gogo Spa, Aerobi Pizza, Porro Carni, Chiacotto Costruzioni, Davvero Foraggeria, Gruppo Mercato Piccinino, Tempo Green, Inco, Intralotto, Tabacchi Nandiovano, Antonio Gravina, Gioca Gio, grazie. Ringraziamo ancora la Protezione Civile, l'amministrazione comunale, i vigili urbani, il comitato festa, il circo della Madonna dell'Acqua, i gruppi ritmi, tradizioni, i nostri collaboratori. Ringraziamento tutto mio va al nostro trattorista. Grazie Mario per tutta la tua collaborazione, grazie mille davvero. Tanto saluto come sempre la papà, mamma invece lui, che ci ospita a casa per una festa con giù. Anche a Bar Centrale, Alessandro, che spero nel campo sia stato con noi e tutto lo staff davanti. Grazie a tutti. Peppe, Vai ciao. Salvatore, Vai, scatenati. se no ci non prendo. Secondo, fai l'ottavo, poi fai il sesto con te. E io faccio il quarto con te. Sì, no, il quarto è più bello. Chi è? Mamma mia, guarda il nome. Guarda il nome. Poi il quarto devo fare vedere, io io devo fare 10 Ciao. Oh. Sta festa cavalita son sempre ancora, questo serve ancora. Su sono la sentita, qui non lo sapi, qui non lo sapi. Che canto rosse, che tocca come a che Ok, un attimo solo. Grazie a tutti, buona serata. Vai Salvatore, grazie a voi. Vai piano piano, Tore, vai piano piano. All'anno prossimo. Buona serata. Grazie. Un saluto a tutti voi della piazza. Grazie, buon continuo. Un applauso. Antonio, a maschera. Caro, eh? Guarda, non ti sto a capire, scusa. Vai Salvatore, per favore, libera. Ricominciamo a far entrare il carro numero 2. Fallo avanzare così. Comprate i biglietti della lotteria. Con un piccolo contributo si alimenta la festa. Sono in vendita i biglietti del maialino. Allora, prima passa due dopo, poi passa il prima passa fine prima. Agevoliamo l'ingresso del carro. La compagnia del Sud a Campo, il Più LP Pubblicità di Paolo Ventugia, Gioielleria Gorgo di Rossano Rossella, A5 di Angelo Domenico Volpe, Azienda Agricola Tessitore, Carglass Autolavaggio, Red, Webmark, Master Test, Auto Reale di Antonio Cortese, Classic Barber Shop di Pasquale Di Bernardo, Tufano Group, Jet Auto, Tutti Parrucceria da Banca Anziana, Progetti e testi di Massimo Iannotta, la Biblioteca Marciano, NC Stein, Bar Centrale, Unità Italia di Pasquale Sergio Fratelli Giorgio, in particolare a Teodoro, Ambrogio Fioristi di Dario Savarese, NPM Service, Caffè Luigi, Segnalazzi, Social USR, Meccanica di Luigi Cacassano. Volevo fare un ringraziamento particolare a Raffaele Monaco, il creatore e costruttore del carro. Un ringraziamento ai trattoristi, in particolare ad Alessandro e Tommaso. Grazie di tutto. E infine, Buonasera. la gente che ce l'ha sopportata. E volevo fare un ringraziamento a tutta la compagnia del Ponte a Capo. Buonasera. Buonasera ragazzi, scatenatevi. Un altro ringraziamento al mio caro amico, l'architetto Nicola Gravina. Grazie Nicola. E più a pensare non metto a capire E quando va la sera e quando ci pensa Ma che fa, ma che fai? A me stessa ancora di casa di cuore E quando casa ancora mi rendo asciutta Ma che fa, ma che fai? E ma che fa, ma che fa? Tutti a capo a cominciare Tutte sbagliate a passare La madonna a trovare Ma che fa, ma che fa? Si tornasse a sbagliare Non mi importa sta vita Torna sempre a trovare Non mi importa passare La madonna a trovare Il giorno di festa mezza via A gente ride come chi a chi. Non vorrei stare attaccato con me Tutta sta gente che mi sapere Parla di festa ma rimma perché Se fanno solo per sa vedere Se faccio perché io voglio capire Senza sta festa mi sento morire Crorita ma quando marita che Non faccio per fare Non faccio per fare Festa, porta di non ancora O valore sta parola Festa, portatela di cuore stretta Come chi ci tiene ancora Può parlare un po' E può parlare un po' Come chi a festa gente ride come a chi, a chi. Sta attaccata con me, tutta sta gente che mo vo sapere. Parla festa ma dimmi perché, se fanno solo per fare, se faccio perché voglio capire, senza sta festa ma sente voi. Capita ma quando carica che non facciamo per fare, non facciamo per fare. Festa, porta mandati ora, o valore sta parola. Festa, portate l'indo stretta, come chi ci era ancora, oh parlare un po', e oh parlare un po'. Come chiave fa sulla testa, ma non è così, sta festa non è. Quando la scelta sta gente ci credeva, ma non può morire, non la posso tradire, no non può morire, non la posso tradire. Sta festa porta tanta speranza ancora e pure un po' di pazzi esce una buona giornata e una camminata può fare esce una buona giornata e la Maria ti saprà e una camminata mezza risata sembrare festa e Sant'Antone e una camminata mezza risata sembrare festa e Sant'Antone sembrare festa e Sant'Antone ho freddo con la testa saglia ancora sempre sta canzone ancora torna salito una camminata mezza risata fa l'aria festa e Sant'Antone una camminata mezza risata fa l'aria festa e Sant'Antone e l'aria festa e Sant'Antone. Tutto tempo che aspetta che torna dove si scorda e sta vita lasciata con te si stava non torna non ci sta più niente da fare e ricorda sta vita vivo forza ce la sta tutto tempo che aspetta aspetta che torna a me. Si mi scordo sta vita lasciata con te. Si stavolta non torna, non ci sta più niente da fare. E ricorda sta vita, mi per forza ce la sta. Passami come quando, quando tu eri mia, passami una volta, passami a fare con te. Ciccio, un minuto e devi lasciare la piazza. E la vita che aspetta ma sempre più stretto sperando che tu sia mia. Un minuto. E dimmi se può torna e dimmi che forza ci sta, e la forza ci sta, e la forza ci sta. E dimmi se può che te senza te non ci può sta, e mo non ci può sta, e mo non ci può sta. E dimmi se può torna e dimmi che forza ci sta, e la forza ci sta, e la forza ci sta, e la forza ci sta. Ma sono chiusi lo scuro Vai Ciccio. E una vita lontana dove tu mi sai a me. Trattorista avanza. Non torna, non ci sta più niente da fare. E ricorda sta vita, forza ce la sta. Non ci chiusi ancora abbracciando il paura. E una vita lontana dove tu mi sai a me. Si stava non torna, non ci sta più niente da fare. E ricorda sta vita, che forza già sta. Passami come quando, quando tu eri via, passami una volta, passami a fare con te. E la vita che aspetta ma sempre più stretto sperando che tu sia mia. E la vita che aspetta ma sempre più stretto sperando che non uscire. E dimmi se mo torna e dimmi che forza ci sta, e la forza ci sta, e la forza ci sta. E dimmi se mo pensa senza te non ci può sta, e mo non ci può sta, e mo non ci può sta. E dimmi se mo torna e dimmi che forza ci sta, e la forza ci sta, e la forza ci sta, e la forza ci sta. Che è successo? Alvino Savani. Un altro ringraziamento da parte del parroco a Pietro Cerolino per il band elettrico. Grazie Cerolino. Buonasera, all'anno prossimo. All'anno prossimo, buonasera. E quando te parlo, ancora, ancora, e quando te parlo, ancora, ancora, e quando tempo pensa a trasportare, e se fa valore, e senza te non può, e non tiene la puntata, e ci siamo ancora, e ci siamo ancora. Quando che la strada sulla sulla ci pensa, ma in vita non ti sulla verità. E tu la ancora ci passate, solo io ci passo, rimane tornerà da volta e quando te ancora, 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 e quando te ancora, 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 e quando tempo senza trasmettere, e si è fermato cuore, e senza ne rumore, e tu pensiero ha buttato qua, e per cercare l'amore, e per cercare l'amore. E ti pensare non metto a capire E quando la sera e quando ci pensa Ma che fa, ma che fa A festeggiare ancora di casa in cuore E quando casa buona viene a scordare Ma che fa, ma che fa E ma che fa, ma che fa Un viaggio va comincia Tutte sbatte sta vita Ma torna a trovare Ma che fa, ma che fa Si tornasse a sbagliare Tutto male che sta vita Torna senza ci pensare Tutto male che sta vita Torna senza ci pensare E mi torno a pensare, mi torno a capire E quando canta sera e canta in cielo Ma che fa, ma che fa A festa ancora di casa in cuore E quando casa buona vi rendo a scordare Ma che fa, ma che fa E ma che fa, ma che fa Tutte a casa comincia Tutte sbatte passate Ma torna a trovare Ma che fa, ma che fa Si tornasse a sbagliare Tutto male che sta vita Torna senza pensare Tutto male che sta vita Torna senza pensare Via, via Come sta la vita Questa compagnia Ce la E ora Grande Ruggero il pittore, Quattro Auto, supermercato MB di Macerata Campania, Tabaccheria Alfredo, Uva Grande di Francesco Casrecchia, Nuovo Centro Edile Giove Raiense Francesco, Mascelleria Spini Sapore di Raffaele Morrone, Architetto Nicola Casalina, per Giovanni, grazie a tutti quanti per averci dato la possibilità di fare questo meraviglioso evento, 12.000 euro, grazie a tutti questi che hanno potuto offrirci il loro contributo. Poi dobbiamo ringraziare anche gli amici Maggioranza, la persona di Donato Manuano, Renzo Manuano e Nicola Castino, che ci hanno Da questo momento divertiteci! Thank Buonasera a tutti! Sono aperte le iscrizioni per l'anno 2019 per partecipare con noi con la Tagliarella. Io sono il primo iscritto, Mi fa piacere. ma a mangiare però. Anche, Ah, un saluto pure al padre Romino. ma soprattutto a bere. Se mangia, si beve e non si fa niente. Allora ci abbiamo tanti 10 iscritti. quintali di salsicce. E. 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 Bellissima! Na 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 na. Faccio capito stella mia. Mamma Angelita, sta migliore, che mandava ma poi non porta sola, stavo piangendo la torre di viola, inizio tutta villa inizio tutta villa e non già non è sposa, tutti uscivano e rosa, c'è una Trattorista avanza, buona serata e grazie per il panino. Vabbè, un momento che ce ne andiamo e tiriamo la scivolata. Trattorista poi il panino. Ma che stiamo a credere? Tu? Trattorista avanza. Ciao Portico! Ciao! Thank Buonasera a voi. Un ringraziamento al nostro sponsor, Gioielleria Colpisciani ancora manca, Ceri Caffè, Ebbe Chiaudo, Amica Bellina, la conciatura Pacino di Carmelo Piccirillo, Gruppo Piccirillo, Tipico Righe Doc di Bella Michela, Che il mercato, Mercatini Sabatinelli, al bar Free Time, MG Style, a Wolf Market, Antonio Giarambiello di fotografo, ad Agostino Rovigo, Antonio Pérez, Emanuele Marco De Pagani, a Nicola Gravina e la famiglia Natale, grazie a Dario per il suo grande contributo. Poi voglio ringraziare anche a Monello, a Giuseppe, Gonzalo, a Salvatore Paolo, a Donna Del Paolo, a Vincenzo Luz. Conservati qualcuno per l'anno prossimo. E soprattutto a Dario, a Vigò, a Grazie Qualcuno per l'anno prossimo. Ringraziamo anche voi che avete organizzato la festa, grazie, buon lavoro, a Sarella e tutti i collaboratori. E poi vogliamo rinnovare un altro saluto ancora al nostro amico Alessandro che non c'è più. Ciao Alessandro. Applausi ragazzi. E poi a Antonella, devo grazie e ammazzare la famiglia. eh. Sono grandi. Ragazzi, fateci divertire, forza! E si muoveva, corteggiarela, ci pensa sempre a non baciarla. E si ci pensa, per documento, si ci pensa, come in una Turista avanza. Turista avanza. Buonasera, all'anno prossimo! Buonasera a voi, buon proseguimento. Dopo ci sono i fuochi da sinistra, dopo ci sono i tanti figli. Oh canna, state pazzianno sai purtà. Ritoccando, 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 ci voglio stare. Ritoccando, mamma che bacia, ritoccando, io ci voglio stare. E sta nella ricciarella, e non la terrasina, ritoccando ogni mattina. Quando figlia la mangia, se la va cantando miezza Sciarina come moda, come bella mangiare. Rinde mano stringe un sorriso, non sapete quanta cosa, Quando buona va a raccontare, ritoccando, e non ci voglio stare. Ritoccando, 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 ci voglio stare. Ritoccando, ancora mangiare, ritoccando, io non ci voglio stare. Buonasera Portico, amici Calavoro, ragazzi sei sponsor. Buonasera, buonasera. Amici questi, come le cose fare tutto. Caglioti, Caglioti Ciccio, Caglioti Io quando c'era, ora sta Grazie alla promessa che salta, verso il brolo, al centro di Russo, verso il Grazie Salucci, Istituzione Rossa, grazie Tommaso. Allora facciamo Ancora avanti, potrebbe anche fermarsi, grazie! È doveroso ringraziare gli amministratori di questo caso, Giovanni De Crescenzo, Giovanni Iodice e Giovanni Vincivimbo. È doveroso ringraziare il presidente della Prologo, Peppe Mascarella, alle forze dell'ordine, alla protezione civile, all'assessore Merola e alla signora Luisa Cornella. È doveroso ringraziare anche tutti coloro che hanno organizzato questa festa, in particolare a Beppo Parrucchiere e all'architetto Giovanni Odice. Volevo fare anche un ringraziamento ad Angelo Del Prete, a Donato Baffò e ai fratelli di Orta, Gianluca, Gianluca Vaia, Nicola Del Prete, Giovanni Russo e Raffaele D'Angelo, a Luigi Massaro, a Paese, a tutti quanti, grazie! Un altro ringraziamento lo voglio fare alla Proloco, al sindaco di Portano, alle forze dell'ordine e anche a Luisa Cornella, grazie. E anche al Ringraziamento anche alla famiglia di Pasquale, grazie. E al nostro capitano Giovanni Iudice. Ringraziamento anche ai cantanti, Andrea, Raffaele e Giulio, grazie. Sta vita mi cagnare la per se trova giù Chi sti pensieri che sono perso in tanto perché Ci sto con la pezzi patteggiare piano mo Mi sento come un creatura che mo solo sta Tanto io c'è qualcuno fa Non sbatte morto no, e qui non si va La vita c'è qualcuno fa Non sbatte morto no, e qui non si va E quando parli io mi non va Anche se sto un po' cagna, chi sto cuore può tornare A dove va con rancor, cavo passi un perdono A dove va con rancor, cavo passi un perdono E quando parla, mia vita non va Perché ho visto un po' cagna, chi sto cuore può tornare A dove va pippa con la cavo ma se non perdono. Sta vita vuoi guardare la persa e trova giù. Questi pensieri la sono persa in mano perché Questo cuore a pezzi ma qui già non cade. Mi sento come una creatura da solo sta. Ma me ma c'è più male Mi sbatto contro e ti va. Ma me ma c'è più male Mi sbatto contro e ti va. E paro come va, via come va, questa compagnia, questo cuore va, a dove va vamos a hacer un perdón, a dove va vamos a hacer un perdón, e paro come va, via come va, questa compagnia, questo cuore va, a dove va vamos a hacer un perdón, a dove va vamos a hacer un perdón. Nella auto non esiste uno stare, nella casa tu, andacci che mai, ma non è rimasta manco niente, ora a te, come è rimasto solo sciore che te come è rimasto solo sciore che te E gente va, gente viene, non c'è, e gente va, tutta la e gente va, gente viene, non c'è, e gente va, tutta la e gente va, tutta la Un ringraziamento ad Agostino Prione, grazie. Ma si cantava più che in un po' che fa Quando era di più io non pensavo si tutta la casa Vedo che si parole paro ma si chiama per fare paro paro Tengo sul fuoco ma luce per un tuo Facci la torna sono rimasta sola Facci la torna sono rimasta sola Ma si guardava più che fa, in un E che sti parole saltano niente, ma si chiama di mare ma non fai niente. E questo fuoco chiama luce ma tua, ma gira torna sorriva tua, ma gira torna sorriva tua. Giovanni, Giovanni, ma padre E San Giovanni eri romanzina, che la prima gente romanzina. Giovanni, Giovanni, voglio un giro sei settanta, ma va qua, senta via la qua, e c'è storia da qua. Aiuta che la scuola, non sembrare le parole, dice dove sta a pensare, e perciò con papà, con papà e mamma e papà. Giovanni, Giovanni, mamma dei grandi, cavalluccella della mamma tua parla. E San Giovanni eri romanzina, che la diva diva la gente romanzina. Dall'andarina, non dall'andamore, Caccia la soggiorno, bambino del cuore, la naga del cuore non nella gola, su tutte mani che m'hanno aiutato, su tutti i frati che m'hanno aiutato, ma non la vita si fa cosa mia non ti, che stai nella carcerare, e se tu la metti che stai votando, io chiamato Milano, a nome di non si, non ti mordi. Saccio sulla ricera che poi voglio uscire, Saccio sulla ricera che poi voglio uscire, passo di beccordo e conta l'andarinda, ma che di sto giudice bambino te ne cuore. Quanto inizio avanti! Sono tutte mani che vanno aiutate, tutti sti frati mi sono consolato, ma non la pisa se sbagliato, con la mia con me, la stai nella carcerata, pensa solamente a me, che siamo condannati che fatto nell'anarchia, a nome di non si, non non morti. Saccio sulla ricera che poi voglio uscire, Saccio sulla ricera che poi voglio uscire. Buonasera, Portico! Nella fortuna, e piccina nella vicina nella fortuna, e che voglio che pizza abbracciata, sempre scordata, da lacrima scenda, da l'argento cuore per te, sta voce che ti chiede La faccia diventata bianca, poi saremo ancora perché sta faccia è te. E bene male che ti do in faccia faccia te, sotto e cosa cosa vorrei incontrare. E bene male che ti do in faccia faccia te, volare male da quando tornare. Dici, scende un po', guarda qua. Non finisci di 15 minuti, no? Gente che di si scordare, pensiero da guarda non passare. Gente che vuole sapere, ma non sa niente, la vita s'andrà. Gente sa se non mai potente, rimani indifferente, e niente la può andare. Suriname, cavolo, si tornata, e scarpano si muore, e pure che c'è Suriname, Suriname, ma ti muore. Suriname, Suriname, ma ti tu rimani con la perché vuole star bene, più tempo da sabato. Sultana, sultana, ma ti cura. Sultana, butta in terra che si cura. Muore speranza che bella mamma. Sono speranza, la porta di metà. Un saluto a Pietro Massano. Ciao Pietro. Dove non si s'attaccia alle baluti e chi si parlano più le cantare e chi si parlano più le cantare. A ora io senti cantare da me pare loro su di loro da me pare loro su di loro Loro sciuti e troppa forte, la via da re si dà la morte, la via da re si dà la morte. E la si dà la morte e io la vita, la via da re, la seva vita, la via da re, la seva vita. Eh, eh. E là che si marita e io mi sposa, la figlia del re, la porta un fiore, la figlia del re, la porta un fiore. E là che porta un fiore, meglio la palma, la figlia del re, la madre di Spagna, la figlia del re, la madre di Spagna. Eh, eh, oh, eh, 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 eh. Un saluto di ringraziamento anche agli assistenti che ci hanno seguito passo passo, ad Angelina, a Giovanni Menola, a Gino Pallino. Ari, buonasera Portico. Ora forse ci dovete vedere a tutti, eh. Un saluto a Peppe Pascarelli alla Proloco. Faccia lontana, sulla gravata, su fuoco germana, la croce banana perché su una caverna della grava di su faccia stracciata, sempre scordata, nella prova scelta, ma straccia su cuore perché sta voce da mia parlare. La faccia nata e ancora perché sta faccia è te. E bene male che te, ti do in faccia faccia te, sotto in cosa fatta fatta mai incontrare. E bene male che te, ti do in faccia faccia te, ora non te para la Pascarella, quando abbiamo? Ancora 9? 10 per 10. Voglio la da vinci, ma tu non ti metti, tu non ti metti. Voglio sta musica, ci voglio credere, ci voglio crescere. Musica sta festa incagnata, ricordo un passato, non era così. Ma i' mo ce credo ancora comm' 'a nu criaturo ca sta festa nun vo' lassà. Comm' 'a na foglia 'o viento s'arravoglia dint' 'o tiempo e nun s' 'a fa acchiappà. Lassala stà. Oh! L'aria 'e chesta festa ca te fa tremmà, rire, rire ancora ma chi t' 'o fa fa na voce ca te comme libertà dint' 'a sta musica te fa cucciulià dint' 'a stu munno ca sulo n'ata chistu mare ca nun può cancellà dall'anema dall'anema Grazie. Sta voce ca mo nun trova pace, ma ca vo' turnà, ma ca vo' turnà. Nun te veco, nun te sento, damme mano ca nun sento niente, veco chiaro dint' 'o scuro, ma cchiù sulo nun voglio stà, quando fore chist'ammore, a vendetta nun dà cchiù calore, rire, rire, statte accorta, chesta porta te sta a aspettà, Si nun more n'ata vota, ma stu tiempo nun te perdona, acqua e fuoco dint' 'o core, è na cosa ca nun po' stà. Sta voce ca te piglia nun te lassa, cu ll'anema 'e sta festa vo' cagnà. Sta voce nun trova pace, ma chi sta ancora cu ll'acqua 'e mare t'ancora fa, t'asciutta ancora nun sarà, cu sforzo ancora t'acciarda, nun veco 'a luce pe n'avanzà, ma chi sta ancora t'ancora fa, t'asciutta ancora nun sarà. Come fai tu prima classifica? Barbarulo sta a 37 punti. Alto con 3 punti a Barbarulo. No, no, Si me di nun te veco e si me gire nun te trovo e mo cammino che sai mo senza 'e te mo senza 'e te si me di nun te veco e si me gire nun te trovo e mo cammino che sai. O trasimo, come trasimo. Saluto a Pasquale Clemente. Oh, 30 secondi! Ciao Ma di avanza! Tutto quanto? E canta sono ancora e pazzia fai volare. E canta sta voce dall'aria, da tanto dolore, e chi me la che, perché sono senza cuore. E voce la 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 la, paranza rumore, la testa stacca. Buonasera! Dopo ci sono i fuochi d'artificio! Solo la gente Jacopo Capri di Portico e Macerata Campania. Un altro ringraziamento lo facciamo a Romagna Salvatore, a Robertino, grazie. Un saluto va a Giovanni Particelli, Antonio Cantara, Antonio Ciaramiello, Andrea Baldassarre e Rosario Correo. A tutti gli organizzatori, Michele, Luigi, Gabriele, Lorenzo, Danilo, Marco, Antonio Vicinillo, Antonio Iudice, ai trattoristi, Nicola, Pietro, Roberto, Martino e a tutto lo staff. Grazie. Un saluto a Salvatore Tescione e un ringraziamento a Francesco Iori e famiglia per le magliette. Ragazzi, scatenatevi! Un ringraziamento lo voglio fare anche alla destra, Daniele insieme, Antonio Iudice, grazie Antonio. Per tutti i volontari, ripeto, di Macerata e Portico di Caserta, la Prologo, la Paccianura e pure a qualcuno parrucchiere, che ha fatto tanto pure lui per me, grazie mille. E voglio salutare ancora tutti i ragazzi che mancano, e però non mancheranno l'anno prossimo. Grazie a tutti. Grazie a te, no, grazie all'Allah. Quanta cosa sarà portata sulla vorrei che ho passato, sulla vorrei che ho passato. Mi chiamata sempre padre, quale di spalla mi pugnata, per quando a fine da ringraziare, per la corona che voi sparate, per la corona che voi sparate. Quando maschera torna a me, a una volta ci Quando la maschera torna a te, a una volta già pagare. E quando la faccia mi torna a te, che sti maschera davanti a me, che sti maschera davanti a me. Sfinannarata la gioiare, come la regina la trattare, per quando la vita mi ha rovinata, vita l'odio mi ha abbandonata, vita l'odio mi ha abbandonata, ma dove sempre chiamata compagna, come giudicata ma non sbaglia, facciata sento con ma mera da solo, ma mera da solo. Quando la maschera torna a me, ma una volta già pagare. Quando la maschera torna a me, ma una volta già pagare. E quando la faccia ma torna a me, che si maschera davanti a me, che si maschera davanti a me. Quando la maschera torna a me, a una volta la già chi dice che ha fatto tanto, chi dice che ha fatto niente, chi veramente ha fatto tanto senza ricevere niente, pur andate ancora, di innanzi e stregneri. Ma ricorda piccerina quando ancora senza sapere ci piaceva solo quando cercava maritana canzone tutta quella che stai non c'è tutta quella che stai non c'è poi scende via la carità noi senza sta festa non poteva bastare e oggi ci troviamo a e oggi ci troviamo a tu mi fai la stessa passione e te tu voce mi fa la canzone e te e può cantare insieme a me e può cantare insieme a me tu mi fai la stessa passione e te tu voce mi fa la canzone e te e può cantare insieme a me e può cantare insieme a me. Sì. Prima, quando parla Trattorista avanza! Abbiamo fernuto arriviamo. Si volano Chi sta chi mo se ne chiude, senza perché, senza salute, che sta chi ci abbandona, e mo vai per sta sola durare, e mo vai per sta sola durare. E mo fammi sentire si sta voce canta ancora, si ci tiene ancora un cuore, si mo torna con mano volta. E mo fammi sentire si sta voce canta ancora, si ci tiene ancora un cuore, si mo torna con mano volta. E mo fammi sentire si sta voce canta ancora, si ci tiene ancora un cuore, si mo torna con mano volta, si mo torna con mano volta, si mo torna con mano volta. Buonasera a tutta la piazza di Portico di Caserta. La compagnia di Sole e Fantasia ringrazia i propri sponsor Enoteca Altino, in particolare da Antonio e Massimo, Piccinillo Petrolio, Carmine Piccinillo, al Re del Corrido, Macelleria Ferma, ferma! Autocarrozzeria Borrozzino, Deco Arco in particolare a Gelato. Un ringraziamento agli ideatori e organizzatori del carro, Nicola Lisino e Michele Iudice, agli organizzatori del carro Mario Magnetta, Antonio Ricciardi, Clemente Silvestro, Ciro Vitaluro, Luigi D'Ambrosio e Nicola Ciro. Un saluto ad Elena Farina che ci ospita con il suo portone. Un grande ringraziamento al nostro trattorista Ottavio D'Addio, a Lisandro Ferrara, a Zeustino, Michele Piccirillo, Nicola Grimaldi, a tutte le forze dell'ordine, alla Prologo, in particolare a Peppe e un saluto al sindaco. Ma soprattutto un grande ringraziamento al nostro comandante Raffaele Grimaldi. Un altro ringraziamento lo voglio fare a Antonio Silvestro e Martino Munno. Grazie. Un altro ringraziamento lo vorrei fare anche all'architetto Iudice e a Peppo Parrucciere e a Pascarella, grazie. Cagno dimmi non mi fa pensare Sti mani su catene che non si possono lasciare Sciogliere, falle cagna sti cuore Onna sulla rumore ma non sanno la verità Onna sulla rumore ma non sanno la verità Sto cuore è freddo come un virna Sti voci arrivano e voi siete e siete e che sta non so parole che non ti si può portare Strignate forte su bene quando la vita tu fa fa Cagno tempo quando la fine non ta volta fa vedere Scioglie tutte sti catene e fatta sulla per te Sbaglio te una vita tutta vita questo cuore Quando quando suona che fa musica e questa qua Sto cuore è freddo come un virna Se poi ci arriva ne voi siete amore E siete amore E che sta non so parole che non ti possiamo portare Signore forte su bene quando la vita tu fa fa Quando tempo quando la fine tutta volta fa vedere Scioglie tutte sti catene e falla solo per te. C'è tuo cuore per sta compagnia sta festa Compagni anni c'è sta chi parte e chi resta. Na luce nova quando noi stiamo arrivando Turmienti bene per sta compagno di anni Turmienti bene per sta compagno di anni Portami sta fantasia, rinda chi sta vita mi, portami chi sta lì, fa cagna su cuore mi, portami sta fantasia, rinda chi sta vita mi, portami chi sta lì, fa cagna su cuore mi, portami sta fantasia, rinda chi sta vita mi, portami chi sta lì, fa cagna su cuore mi, come passo tempo tu manca te ne accorgi, si ci grida a sto bene, guardaci dall'occhio, si ci grida a sto bene, guardaci dall'occhio. Portami sta fantasia, rinda che sta vita mi, portami che sta lì, fa cagna su cuore mi, portami sta fantasia, rinda che sta vita mi, portami che sta lì, fa cagna su cuore mi, portami sta fantasia, rinda che sta vita mi, portami che sta lì, fa cagna su cuore mi. Saluto all'epoca nuova. Chiudi porte traso niente in l'anima tua Quando in notte i pensieri non me lasciano Ma tu sei sempre quella che per me conta cellata O non ci pensare che l'estate estate si ancora voce Cade, cade che si poesie Guarda innanzi senza scusa Pensami quando non torni Non pensare che stai là tu Ti penso la la a tutti A tutti, a tutti E siete ancora voce Cade, cade che si poesie Guarda innanzi senza scusa Pensami quando non torni Non pensare che stai là tu Ti penso la la E chi sto cuore mi E chi sta vita mi E sti pensieri mi fanno sentire la Saluto a Dario Giovannettone, Giuseppe Del Prete. Chiudi porte traso dentro l'anima tua Quando in notte i pensieri non me lasciano Ma tu sei sempre quella che per me conta cellata O non ci pensare che l'estate estate si ancora voce Cade, cade che si poesie Guarda innanzi senza scusa Pensami quando non torni Non pensare che stai là tu Ti penso la la a tutti A tutti, a tutti E siete ancora voce Cade, cade che si poesie Guarda innanzi senza scusa Pensami quando non torni Non pensare che stai là tu Ti penso la la E chi sto cuore mi E chi sta vita mi E sti pensieri mi fanno sentire la luce. Io mi chiamo Pasquale Caffini, sono brigadiere del carcere me. Io mi chiamo Cafiero Pasquale, sono Pocciore, all'età 53. E al centesimo catenaccio, e alla sera mi sento uno straccio. Per fortuna che il braccio speciale sono un geniale che parla con me. Tutto il giorno con quattro infamoni, briganti, papponi, cornuti e lacchè. Tutto l'ora con sta fantasia che sputa mi lascia sta vita con me. Ma alla fine mi sento male, mi sbottone e mi leggo il giornale. Mi consiglio con Don Raffaele, mi spiego che pensi e mi faccio un caffè. Ah, che bello caffè, pure in classe lo sanno fa. La ricetta che si sarà nella compagno di sera sarà la fa. Ah, che bello caffè, pure in classe lo sanno fa. Alla prossima! Prima pagina, 20 Alla prossima, buonasera! Che fa? Si costerna, si chiede, si impegna, poi getta la spugna con grande dignità. Mi serve e mi asciugo la fronte, per fortuna c'è chi mi risponde. A quell'uomo scientissimo e penso io chiedo consenso a Don Raffaele. Un galantuomo che tiene sei figli, ha chiesto una casa e ti danno consigli. Mentre assessore che Dio lo perdoni, dentro una roulotte c'aveva bisogno. Voi mi posto una mossa, una voce, che su chi ce l'aveva la voce. Con rispetto se fatto le pulita sul cibo, non faccio un caffè. Ah, che bello caffè, pure in classe lo sanno fa. La ricetta che ci sarà nella compagna di sempre sarà da papà. E ah, che bello caffè, pure in classe lo sanno fa. La ricetta che ci sarà nella compagna di sempre sarà da papà. Una costruzione di Verona, Marco Design, Luigi Piccolo, Gioielleria Dolce, Antonio Bottino, Orologeria Costruita, Eletro Service Lorenzo Sternato, Centro Investimento e Pensioni Italia, di Piccolo Antonio. Anche buono. Loranda Marchi, di Raffaele Roberta, unica donna Droghini di Santa Paolina, Mario Incontro, RC Riparazioni, di Golino Raffaele, Gioia di Limpio, la prossima avventura, l'altro di Caserta. Fornito Ponte, studio di community di Raffaele Cesano, Mauro Martino, un ringraziamento forte a tutto il gruppo Audio Lucio Service Dolphin, in particolare a Davide e a Pietro. Grazie ai nostri collaboratori di questo carro, architetto Nicola Gravino, l'ideatore di questo carro, grazie Nicola, a Giulio Costello, Nicola Galandrino, Antonio Bellavede, Simone Isetti, Antonio Cella, Andrea Mosone, Nello Scialla, Pasquale Sibona, Mario Vinella, Mario D'Ambrosio, Lorenzo Scagliarella, Michele Alep, Emanuele Nacca e Giulio Dandio. Voglio ringraziare anche a Rosario Rossi e a Francesco Doretto, grazie. Infine voglio ringraziare l'amministrazione comunale, la Proloco, il presidente Mascarella, il Marocchiere, Luisa, Ragioniere, l'associazione Siamo Vostri con il grande impegno. Grazie alle autorità giudici di Pasquale e il ringraziamento finale lo voglio fare all'assessore Giuliano per la grande disponibilità e il grande impegno. Buonasera. Buonasera! Sì, sì, sì. Voglio capire, si vuole un conto, Tutto passato in mano c'è rimasta. e si muove da chi sto di là. Costa torta e sciallare un bacio niente. Costa torta stai sciandando un guaglio niente. E sento ancora vita, ancora che sta voce C'è non porta, non pare niente. E parole che si sentono giù in mezzo E qui ancora che sta voce sta a sentire. E corre, scorre, mi trovi e tira in vita e cantavo, E cantavo. E viva vita mia, viva contenta che te faccio prima, ancora prima, ma c'è una vita niente dove sta a finire, ma c'è una vita niente dove sta a finire. Ma senza più forte, rinda chi sto forte, senza più paura, capo di sto scuro. Ma sento più forte, rinda chi sto forte, senza più paura, cavolo su scuro. E si va resta mattina, mezza buina, o sta vicino a te. Mezza buina, o sta vicino a te. Chiuso rindallata, come sempre strano, voglio che sta vita come fosse sogno. Chiuso rindallata, come sempre strano, voglio che sta vita come fosse sogno. Sti lacrime e sti sconforti sta insieme a te, voglio uscire Sta fuori. insieme a te, voglio uscire fuori. La maglietta, qui come passa, qui come sta a venire. E come la chiana, come si fa, dire come sul supporto. E dire come sul supporto. Si voce sta, si loro una mi sta Dice che voglio postare a cotta vita Siente la voce che non fa, siente il cuore come batte chi sta solo. Siente la voce che non fa, siente il cuore come batte chi sta solo. Si voce che se bomba sta vita intera Che sta chi che pancia ma resta sola E allora vita non si studia, allora vita gira tutto un capire. E allora vita non si studia, allora vita gira tutto un capire. E torna, torna ancora e tira di sta risponda. Facciamo lo schifo, tiene piena della presa e conta, sa di risponda. E si stanno ancora E siente ancora 'stu sole 'sti vvoce e cantano ancora 'sti belli canzone e vide 'sta gente e comme 'o tiempo e quanno ce vaje ce serve niente. E allora soscia, 'o viento scioscia e trase dint' 'a 'sta canzone dint' 'o core siente 'sti vvoce ca cantano e trase 'o suono dint' 'e vvoce ca Sientela ancora, sientela ancora, 'sta bestia vista tradizione dint' 'o core, io viento soscia e l'aria fredda, e allucca ancora, e allucca ancora, chesta America mo te vene 'a dint' 'o core, io viento soscia, io viento soscia e l'aria fredda. E astrigne 'sti mmane e vai cchiù luntano, te guarde e t'avuote, te fai 'sti penziere e cresce nu sole, ce fai cchiù cuntento e poi gira attuorno, nun vide cchiù niente. E allora soscia, 'o viento scioscia e trase dint' 'a 'sta canzone dint' 'o core siente 'sti vvoce ca cantano e trase 'o suono dint' 'e vvoce ca Sientela ancora, sientela ancora, 'sta bestia di 'sta tradizione dint' 'o core, io viento soscia e l'aria fredda, e allucca ancora, e allucca ancora, chesta America mo te vene 'a dint' 'o core, io viento soscia, io viento soscia e l'aria fredda. Buonasera. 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 Al prossimo, grazie di tutto. Dopo ci sono i fuochi d'artificio. Ok. Ancora, 'stu sole 'sti vvoce e cantano ancora 'sti belli canzoni e vide 'sta gente e comme 'o tiempo e quanno ce vaje ce serve niente. E allora soscia, 'o viento scioscia e trase dint' 'a 'sta canzone dint' 'o core siente 'sti vvoce ca cantano e trase 'o suono dint' 'e vvoce ca Sientela ancora, sientela ancora, 'sta bestia di 'sta tradizione dint' 'o core, io viento soscia e l'aria fredda, e allucca ancora, e allucca ancora, chesta America mo te vene 'a dint' 'o core, io viento soscia, io viento soscia e l'aria fredda. E vivo troppi cose che non mi piacerà, ma mo tengo tutta vita, sempre nu juorno ca non posso durare, quella che c'è vista, quella che c'è vista. Perché so' fatta per te? Ma se prima sbagli e poi ci pensa, vuol dire che non può arrivare lontano. E ma se prima sbagli e poi ci pensa, vuol dire che non può arrivare lontano. E no, e no, non posso più restare a perché, perché più male la sta. E no, e no, non posso più restare stati perché, perché sono fatta per te. Questa canzone è dedicata a Nicola Carlina, grazie Nicola, grazie di tutto. E palomella, come tu, ti caro sta, e non parlare, e parlare, e poi tu, e che va. E tu riscendi e casa e parla bene, ancora ancora, vieni a via, e sto stesso, a Provate a chiudere gli occhi ed essere soli per un istante. Si cresce in vita e succede che la trasforma, amore infinito, portato con morire la vita, sempre sensazioni che mi fanno male al cuore, nascosto dentro i suoni, come una lava che non viene niente dentro, o desiderio, o desiderio, e la musica che ci cresce il cuore, e tutto l'hanno sentito come una cosa nuova. Vogliamo iniziare con dei ringraziamenti. Ringraziamo Ciottoli di Napoli, Tommaso Dorso, Salone Come, Assicurazione Russo, Paninoteca Titti, Zanillo Pneumatici Come di Marcianise, Alba Auto di Tartaglione Dorato, Marcianise, Pizzeria Rosticceria, Arce Bianco di Marcianise, Russo Infissi, Dog Park, Areccia, Sant'Apparo, il Mago del Verde di Alessandro Iodice, Pizzeria Rosticceria Salvatore Umericato, Rock and Blues, Via Nazionale Appia, Status Moda Uomo di Santa Maria Capovetere, High Style, Parrucchiere Uomo Tommaso Salvatore Ricca, Acconciature maschile Carmine Piccirillo di Portico, Il Bello delle Donne, Regnami di Bernardo, Le Follie Cartolibreria, Il Desiderio della Luna, Pasticceria di Mancini, Ital Music, che è il ragazzo Gennaro, ciao Gennaro, che è sempre nel nostro carro. Un saluto va a tutti i componenti del carro, alla compagnia del 2011, grazie a voi della Prologo di Portico. Un ringraziamento speciale anche allo staff di Carmine Caserta Roberto Granatini, al trattorista Caserta Pasquale. Grazie ragazzi, senza di voi il carro Non era quello che volevo. Siamo pronti? Guarda sta vita e spero che non ci sta male ritorna, si bene se ne va, dico bene solo quando facci il pensiero, ti lascerà tu sono come una speranza, cerchi non ci pensa, ma esiste un male, non ci sta niente da fare, prega Dio che non mi va, male non ritorna, senza di paura che rimane a New York, senta sto cuore che batte sbatte ancora, lontano e vana, che mi stai lontano, vita mi lo sai che da te bene e male, che ci mantiene la rimane senza te, non rimane senza te. Bene. Quanto sta sta terra mia, quanto sta sta terra mia, non è assai lontana né vicina, non sa da passare frontiera, torna lontana confine. Oh, quanto sto cuore mio, quanto va sto cuore mio, non so ferma mai la sola chiesa, trasalita tutte in casa, e sta un po' ogni paese. Sono risveglia, chi dorme, chi veglia, chi va vanità. E risveglia, chi dorme, chi veglia, chi va vanità, chi va vanità. Sono risveglia, chi dorme, chi veglia, chi va risveglia, chi dorme, chi veglia, chi va chi va A vent'anni, settant'anni, con pallana tarantella, che so povero tamburo, che se lagna in scuro, non ti festa ci stare, e fatica e tamburi, se so poveri in te, e tutto giocare, e la gente tutta la parte, compagnia, e si sta guardando, e l'odore ci passare, questa festa, se piega festa, io canta come era stata questa vera, e sai a ma non ti potrebbe chiamare tutto qua, ma chi studi fino a che c'è sta vita, e a chi c'è come ci può giulia, anche fosse come ci può giulia, fosse per vostra sola, come ci può no, c'è da mare questa volta, non dare, questa festa, questa è Giovanni, abbiamo terminato. Giovanni, abbiamo terminato. Ci vediamo l'anno prossimo. Se viene un bambino tiriamo il maialino. Ragazzi avanzate, abbiamo concluso, dobbiamo fare l'estrazione del maialino e dopo ci saranno i fuochi d'artificio a Piazza Palmieri. Avanzate col carro, dobbiamo tirare. Ragazzi, staccate! Ragazzi, staccate, dobbiamo fare l'estrazione e poi i fuochi d'artificio! Allora procediamo per l'estrazione del maialino. C'è qui una bimba. Buonasera, un ringraziamento anche all'assessore Francesco Iurdi. Grazie. Se vengono i capocarri che dopo gli diamo il nostro ricordo che andrà in pancia. Che procediamo, Un saluto all'architetto Giovanni Ronci. Si procede all'estrazione del maialino.